Na linn an séhúgus an seatú céad déag, ba bhláir caitha an Eorp ó hiad na dégacht de, agus cuasaí creidimh mar mhórcrá Spáinne. Bhí imperachtaí agus réachtaí an aerca chéile mar gheall ar creidimh. Ba ol cluiche fihiile den ard acma bhí an, ach na grá a ghiní agus an seasó bhí a ghlacú acu mar bhinfhísaí sa mhór cluiche chéarna. Mise an Dr. Art Hughes, teangóla agus léachtúir, sa trai seo de chéar a scannán raithe mé ar turas fisirte ar fud na Eorpa. Bé mé cléile chuid mhór don obair a rinneú le gréithe an cultúr géala a chíomhniú le linn tréimhse grúama a stair na hÉireann, nuair a bhí bun chun ceap an géalaí sin bhí mhór wagairt.